Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Bener-bener dah Toing, kagak nginfoin sekali kalau dia ngajak cewek 2 biji abis tahun baru. Mentang-mentang gua udah tua, gua kagak diajak. Awas lu pembalasan gua. Tolai, di sini aja lu. Ayam lu no, masuk ke kandang ayam gua. Tahu bener, gua habis beli empan dia pakai namu di kandang ayam gua. Kicil bener ayam lu, kayak lu Tolai. Kicil apaan Den? Kicil, dibalik kicik. Buset dah, baru sadar gua. Emang sengaja gua yang nyuruh ayam gua main ke kandang ayam lu. Lagian emang apa sih? Nama juga Tang Bina. Tang Bina apaan Lai? Tang Bina kalau digepekin binatang Den. Lah emang? Coba dah. Tang binatang binatang binatang. Ya juga ya. Buset, ngapa jadi kayak bocah? Lagian lu ayam pakai dibahas, gak penting banget Den. Bukan begitu Lai. Ayam gua masalahnya udah punya laki. Ntar kalau lakinya tahu, jadi kagak mau nelor ayam gua. Buset, udah kagak penting itu mah. Yang penting mah ini nih, cerita kalau semalam Toing duer sama kau ngajak cewek oyok ke warkop 2 biji. Kita kagak diinfoin Den. Ah, yang bener lu Lai. Songong banget bocah ya, kagak ngajak-ngajak senior. Makanya kan gue lagi gerindeng aja nih dari tadi. Lu malah bahas ayam. Dah. Wah, kita harus balas dendam ini Lai. Kalau bisa kita bawa cewek oyok 10 biji. Buset, bayar gimana gue Den? Lah, pakai duit lu dulu Lai. Ntar gue tambahin cepet. Buset, cepet dikata. Cewek begitu mah satunya gope, apalagi 10, banggol. Lah, emang ya? Tahu lah. Ya udah kita patungan arang gope ayo. Ntar gue yang mesen. Gimana? Aduh, gimana ya? Ya udah dah, ayo. Gian udah, gue korbanin ayam gua dah. Oh no, gue jual. Kurang apa lagi coba gua? Sampai ayam tercinta gua, gue jual. Ya ilah, gue juga Den jual ayam gua. Ya udah ayo Kemon. Nih Lai, gope. Den, bentar dulu dah. Kalau cewek gituan satunya gope, kalau ngajak 2 orang berarti 1 juta ya. Masa kita bawa duit ngepas banget ini? Ntar kalau dia mau jajan gimana? Terus kalau dia mau nokip gimana? Ya juga ya. Aduh, gimana ini ya? Aduh, pala gua udah mentok ini. Udah gini aja Den. Kira-kira ada yang bisa kita jual lagi kagak nih? Biar kita bisa jajan kalian nokip. Gua ada ono TV, tapi mau diambil sama mantan bini gua Lai. Ya ilah, bilang aja lagi rusak. Gua juga ada ono mesin cuci. Ah, udah yuk ah. Jangan banyak mikir. Soalnya si Jensen gua udah kagak tahan ini Den. Si Jensen? Siapa Lai? Lah ini burung kesayangan gua, namanya Jensen. Buset, ya udah si Michael gua juga udah kagak tahan ini. Ayo dah, kita jual dulu, baru udah kita mesen. Lah ayo, masa kalah kita sama Toing? Buset ya. Jadi begitu permainan lu pada. Mau bermain-main ya sama Toing. Kagak tahu kali ilmu gue sebegakul. Gimana Den? Dapat berapa hasil penjualan lu? Ada ini 2 juta Lai. Kalau lu berapa Lai? Gue dapat 2,5 juta ini. Tapi gopenya buat gua masang Hongkong besok. Yaudah, jadi total duit kita ada 5 juta ya. Udah yuk kita pesan Lai. Tar dulu Den, gue belum tapi paham ini cara mesennya. Katanya sih di aplikasi mencet bisa Den. Tapi gue baru download ini aplikasinya. Ya, lu gimana Lai? Udah tenang aja lu. Gue lagi nyari tutorialnya nih di YouTube. Udah Neng, tenang aja. Rambu abang mah udah nurut. Kalau disuruh keluarin di luar mah pasti ngerti dia. Bukannya begitu Beb. Aku takut kalau aku hamil terus aku nggak laku lagi di Oyo Beb. Iya tuh, dengerin ya Adoer. Kamu juga jangan sampai kayak gitu ya. Udah tenang Neng, John Cena mah udah paling ngerti kalau dibilangin. Lai, bodoh bener itu ya. Toing sama Doer ngajak cewek. Wah, iya itu Den. Aduh, jadi bangun ini Jensen gua. Iya, sama Lai. Wah emang berduaan aja lu, udah kayak sontol dan bongol. Buset, dikata tuyul Mbak Yul kali kita. Gigi lebih, lu ngajak siapa itu? Emang apa? Lu mau emang sama nih cewek? Lah, kalau dipaksa mah apa boleh buat? Buset, kalau lu mau mah kagak pengapa dan nih Mang. Yang penting balikin modal gua dulu Mang, 4 juta. Buset, mahal amat Wer. Lah iyalah, satunya aja 2 juta Mang. Soalnya kagak nemu lu nyari yang kayak begini. Pokoknya udah PPIP dah. Hah? Iya lo apa? Kagak percaya gua. Lu boleh kagak percaya sama gua Mang, tapi lu tahu kan yang ngomong siapa? Manusia paling jujur sedunia. Ya juga sih. Aduh, gimana ini Den? Jangan nanya gua Lai. Gua mana ngerti gitu-gituan. Lu jangan ngerjain gua lo berdua. Gua tahu banget akal lu. Cewek gituan paling juga gope, udah cakep. Yah, dialah gope dikata wer. Wah kakak, gope mah dapat no nenek-nenek yang lagi salin kulit, Mang. Wah kakak. Mau emang lu nenek-nenek? Bisa nenek-nenek lah. Aduh, asli gua jadi bimbang ini. Malah Jensen gua udah bangun lagi, mau muntah. Udah yakin lah. Ya udah dah, daripada Jensen gua meleduk di celana ntar. Ya udah nih, Ing, nih duitnya nih. Nah begitu dong, kan beres kalau begini urusan. Ya udah gue tinggal nih cewek, Mang. Wah, gue mencium aroma-aroma jutaan rupiah nih. Ada Mang Tolai sama Mang Goden. Wah, kayaknya gue kenal nih cewek. Neng, lu yang kemarin ada di lampu. Mau ngomong apa lu? Kau. Nih saldo nih buat nyelot lu nih. Wah, tumben lu baik. Lagi kesurupan Zeus lu, Ing. Gue kan selalu berbagi, Uk. Wah, gue curiga ini. Tadi kau mau ngomong apa itu ya? Ada lampunya. Ini Mang kata kau cewek yang kemarin ketemu kau di lampu disco, Mang. Kirain. Yaudah, sono lu pada merad. Gue mau happy ending nih. Oke, siap. Ayo dah, kita berburu skater. Berang-berang bawa tongkat. Kemon, Ing. Ayo, Neng, kita bersenang-senang. Pokoknya malam ini kita happy-happy. Happy sih boleh aja, Bang. Yang penting tokipannya dong beli. Iya nih. Gimana mau happy kalau nggak ada abok? Udah tenang. Lai, pala gua udah numbuh rambut belum, Lai? Soalnya pala gua kenceng bener ini. Wah, iya itu Dan. Pala lu udah kayak lampu taman, dipakein minyak limis bener. Ngomong-ngomong, pipi gua udah tirus belum, Dan? Wah, iya itu, Lai. Pipi lu udah kayak ban tubeless lagi di kompak, ngembang bener. Aduh, rambut Eke copot, Jin. Lah, kok lu ada dua, Den? Itu siapa palanya kelimis juga? Waduh, kita ketahuan, Cin. Kabur. Wah, kena kita dikerjain, Lai. Yah, dalah. Padahal mah kagak apa-apa. Banci juga hitung-hitung jadi cleaning service Michael gua ini. Iya ya, daripada kagak ya, Den. Apes deh ini hari gua. Lu makan dia tuh Bianci. Kak, parah lu, Ing. Tapi kira-kira diapain ya itu Bianci, Ing? Paling disuruh nyedot, wer. Lu tahu kan, Mang Tolai sama Mang Goden udah 20 tahun jadi duda. Kak. Yaudah, mana jatah gue, Ing? Enak aja lu, main jatah-jatah aja. Ini kan rencana gua, wer. Gua yang mantau gerak-gerik mamang lu sama mamang gua dari pagi. Lah kan gua ikut acting, Ing. Udah ngeluarin modal gua buat nyewa Banci. Sini pulangin modal gua 300. Tuh modal lu tuh gua balikin. Buset dah, bener dah modal doang. Gua sumpahin lu diperkosa Banci. Ya ilah kagak mempan sumpah lu, wer. Bang, Eke mau komplain. Pokoknya iya harus bayar lagong. Soalnya Eke kena nih disuruh nyedot. Iya, Bang. Malahan bulunya pada nyangkut ini di gigi Eke. Iya, Jeng. Kayak hutan gak ditebang-tebang, semak bener, Cin. Lah, kan tadi perjanjiannya kayak begitu. Lah, iya. Terus siapa semangka kalau Eke ketangkep? Pokoknya Eke nggak mau tahu ya. Pokoknya you harus bayar Eke lebih. Kalau enggak, you Eke perkosa ya, Cin. Kabur. Ayo, mau kemana lu? Ya, adalah ketangkep lagi gua. Wer, tolongin gua, Wer. Wer, tolongin, Wer. Ayo, Cin, kita perkosa dia. Capcus, Cin. Apes banget dah gua diperkosa Bianci, malah diaki mulu. Mandi kembang tujuh rupa ini mah gua.